2025 kum, October tha ni 27 ni, Nipi khuavah ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun, Piancilna a lian 1, a no 1 pan 8, a no 31. A kipat cilin Pathian in vannuai bup bitphua hi. Tua lai-in leitung sia lim le mel nei ngawlin awng thong hi. Na theampo a tuam tuipi kihualsia khuazingin sin bihbeh a, Pathian tha sia tui tungah diang hi. Taciang Pathian in khuavah om hen ci-in thu pia a, khuavah piang hi. Pathian in tasia a mu ciang phasa a lungkim hi. Tasia ciang ama in khuazing pan khuavah khen hi. Ama in khuavah sia sun ci a, khuazing sia zan ci hi. Nitah hun bo in zingsang hong theng a, a ni khat ni ahi hi. Tua zawh ciang Pathian in tui sia mun ni-in a kikhen tuamna tu mun kuampi khat om hen ci-in thu pia a, taciang tabangin piang hi. Pathian in tabang mun kuampi khat vawt a, tasia in a tung tuisia pan a nuai tuisia khen hi. Ama in mun kuampi sia van ci hi. Nitah hun bo in zingsang hong theng a, a ni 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 ahi hi. Pathian in a vawtsa theampo a et ciang phasa in lungkim mama hi. Nitah hun bo in zingsang hong theng a, a ni luh ni ahi hi. Pathian in a bitphuasa theampo mu a, phasa mama hi. Piancilna a lian 1, a no 31. Na theampo a bitphua Pathian. 2021 kum Star Trek latsian limhei zaipa William Shatner in rocket tawh vanmun awngna sungah a kilotto hamphatna sia dihsa hi. Nungsang ciang a sonna ah thuahvak ing ci-in ka muanmawh theampo khialsiat hi. A zai mama van awngna ah a nungta nganhing theampo tawh kipe aw tuin ka muangmaw hi. Ahi zong khuazing van awng sia vot in hawm thong a, hehuai mama hi. Ama a tuin leitung i hoina le thanemnate a thah in phawksah hi. Mi tawm beh in van awngna ah ngamleh a, hih bangin phawnate nei uh hi. Lai Siangtho i a sonna ah Pathian i bitphuah nasepnate ama mittang tungtawnin a mu tuin hong pa hi. Pathian i a masabel sepna ah vantung le leitung bitphuah a, lim le mel nei ngawlin a awngthong vannuai sia khuazing le khuavah khenna tu ahi hi. Bitphuahna thuthangte in Pathian i na phate theampo nuntakna sung thengsah a, te le nga thingkungte, a nungta nganhingte le a thupi belin ama lim le mel sun mihing ahi hi. Bitphuahna theampo sungah a zing bel van awng khuala bel sia in Pathian vangliatna le a thahatna hong pawla a, eite sia ama i hi leitung nasepnate a tuanin sungsang muna tawh hong musah hi. I kim i pamah hong tuam hoinate in na theampo a vawtpa i biakna tuin eite hong zol hi. Bang hunin Pathian in a bitphuahsa tungtawnin hong biasah ziam? A bitphuahsate sung pan bangin tuni-in ama tung lungdam hong kosah ziam? Pa Pathian awng, hih leitung le a sungah teng kote theampo nong vawt a, nong kepcing hu-in lungdam ing. Na theampo a bitphua na hi hu-in kong bia hi.